Aduh, belum puasa enak banget nih minum es. Seger banget, sialan. Nah. Woi, gak puasa lu. Enggak sih. Gua gak malu lu. Lah, gak puasa. Jangan. Belum malu ah. Gua bilangin lu. Ini nacing, gak puasa. Lu ya, nacing. Gua bilangin ah. Jangan. Gua bilangin ah. Jangan. Jangan lu. Malu lu. Gua bilang malu lu. Malu lu. Gua malu lu. Apa? Nggak puasa nacing. PA. Siapa nggak puasa? Ini bang. Gak puasa bang. Tolong. Kamu lu nggak puasa? Kagak. Ya. Nggak puasa. Kamu siapa yang lagi ngapain dia? Main bang. Minum air. Iya. Tolong. Lah apa nggak puasa? Gue mau beli ini buat persiapan nanti gue buka. Gue punya nyicipin. Basi apa kagak? Palu cing, nggak puasa lu cing. Lu ngapa cing nggak puasa cing? Syukurin lu, makanya puasa. Hihi, syukurin. Ponakan gua aja yang masih kecil puasa sampai maghrib. Lu yang udah gede kagak puasa, tolong. Udah lu jangan kayak gitu. Besok-besok puasa. Ya, Bang, itu es enak, Bang. enak. Lu mau nyicipin? Boleh. Gimana? Seger ya? Seger bangsat. Oh.